Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura ara i d-yuɣalen ass-akini, akka tettwalim, n wass lḥedd, 14 ɣuct 2022, attan d 9 dakini ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer. S lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ yiwet n tḥawact isallen i yellan dakini ɣur-neɣ, ama deg waddal, ama deg wayen nniḍen. Ayen nniḍen ass-agi, ayen d-yerran lwelha, bien sûr, d times i yekkren ladɣa di lwilaya n Bgayet, d times mačči d kra, ttṣawer i d-itteffɣen, u diɣenni i nwala, ama di Facebook, ama anda nniḍen, d ayen yessuxlaɛen, yeɛni, nwala ladɣa i tama n Uqbu, anda d-teffeɣ yiwet la vidéo, ad wen-tt-id-nesɛeddi akka ciṭuḥ, d vraiment d times tuɣal-d s waṭas, akken teẓram ilindi, aṭas n lerwaḥ i tewwi, ladɣa dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, ula d aseggas akini, donc, akka i d-tettwalim di ttṣawra akini i d-yeffɣen dakini, deg Ifri Uzellagen, di taddart n Ifri, taddart anda yella, amek i s-qqaren, le congrès de la Soummam, akka d-tettwalim ɣer deffir-i, surfet-iyi ad kkseɣ tteswira-agi-inu, ad awen-id-tbin. Donc, tekker tmes dinna. Akken diɣenni i tekker tmes anda nniḍen, ladɣa d tama n Uqbu, anda i d-nwala la vidéo-yagi d-tettwalim ɣer deffir-i, d ayen teǧhed mliḥ, aṭas tzemrin, d amkan n tzemrin, rrif taddart neɣ temdint, taddart tamdint Teslent, d yiwet la page Iɣrem et ses environs i d-yewwin ttṣawra-agi, ad t-id-nwali. Voilà. Donc, tura kigini, aql-aɣ en direct, donc, deg village n Teslent, nnig taddart n Teslent. Akken i tettwalim, ay atmaten, atan tekker tmes ddaw exactement n taddart timi qqaren Tagurbast. Donc, c'est entre le village de Teslent akked Tgurbast-agi i tekker tmes. Lḥemdulillah, imezdaɣ n taddart n Teslent d widak, yeɛni, tid heggan iman-nsen dagini. Donc, ils l'ont maîtrisé. Ɣas akka tura aṭas i yerɣan d ttjur, aṭas, aṭas mliḥ i yerɣan d ttjur. D acu, ils l'ont maîtrisé i wakken kan ur tettaweḍ ara ar yexxamen. Dda Ɛli, deg leɛnaya-k, kečči d amezdaɣ dagi, effectivement, ahat tɛelmeḍ akkit amek i d-tebda tmes-agi. La, ɛeslama-k a Belɛid, times-agi tkumaṣi akka, akka. Deg At Ḥyanya. Xerb dagi a gma, ad d-tban wa times-nni daɣen. At Ɛemruzgan, At Ɛemruzgan ar Zaɣar, Zaɣar, rapidement, tewweḍ ar dagi armi d taddart. Lḥemdulillah, plus de peur que de mal. Ouais. Atan lɣaci ulin-d partout, yeɛni, ass-nni yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ruḥen deg udewwar akk ulin-d ar dagi. Lḥemdulillah, lḥemdulillah. Atan maîtrisé, aql-ak teṭṭalayeḍ, aql-ak. Atan yenna-yawen ṣṣḥab akk udewwar, aṭas i d-iruḥen akk ar dagini. Ulin-d partout, les autorités ulint-d, lɣaci ccɛeb yuli-d. Lḥemdulillah, lḥemdulillah, lḥemdulillah. Attan a Dda Ɛli mazal-itt teṭṭef deg ttjur. Donc, ilaq yiwen toujours ad yili vigilant, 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 vigilant. Ad nqerreb akka ciṭuḥ, maɛlic, a Dda Ɛli, ad nwali mliḥ. Voilà. Donc, apparemment, c'est triste, c'est malheureux. C'est triste, c'est malheureux, ayen nettwali akkagini. Donc, ttjur i d-yekkren acḥal n yagini. Iwweḍ wass-nni da ruḥ teksugu. Vraiment, c'est malheureux. Voilà. Donc, tettwalim lbaṭel. Lbaṭel. Tura les raisons ur neɛlim ara amek i tekker tmes-agi, mais vraiment, la d lbaṭel. Acu, lḥemdulillah, lḥemdulillah, ya Rebbi, imezdaɣ udewwar, neɣ imezdaɣ n taddart Teslent, ad ten-id-ɛussen dagi am lɛesker. Ttmitrizin-tt i wakken kan ur tettaweḍ ara ar ixxamen. Voilà, donc, ad uɣaleɣ am Dda Ɛli kan, ma yesɛa l'appel i t-id-xedmen. Dda Ɛli, leɛnaya-k kan, ma tesɛiḍ un appel i t-id-xedmeḍ akkagini. Peut-être ad teḥwiǧem kra neɣ kra, on sait jamais. Pour l'instant, lḥemdulillah. Wallah. Pour l'instant, lḥemdulillah. Ilaq la vigilance kan i yiḍ-agi ad iɛass yiwen daya. Donc, imezdaɣ, ilaq ad tilim vigilants. Exact. Parce que ciṭuḥ kan n ubeḥri, yiwet l'étincelle yezmer ad yecɛel times. Pour l'instant. Donc, ad tilim vigilants. Voilà, d la page, ma tebɣam ad twalim la vidéo complète n leqdic-agi i txeddem la page Iɣrem et ses environs. Iɣrem et ses environs, dinna i d-newwi ttṣawra-kini, bac kan ad twalim amek i tekker tmes, ladɣa di tama n Bgayet, lǧiha-yakini tezga-d Iɣrem rrif n Uqbu, umbeɛd ar d asawen tella taddart iwumi qqaren Taslent, umbeɛd la dinna At Budawed, rnu ar zdat At Sellam akked Mecṭa, d tama yeččuren, ssneɣ-tt tama-nni, neɣ tamnaḍt-nni, ssneɣ-tt imi teččur d tizemrin. Ncallah kan les dégâts ad ilin drus, u surtout ur tessawaḍ ara tmes akini ar lerwaḥ. D lɛali imdanen ad ḥadren, ad ttḥadaren. D acu kan, ssebba n tmes akini, ad t-id-nini, ad t-id-nɛiwed, d akken tineggura-yakini, imezdaɣ di tmurt n Leqbayel ur ttḥuccun ara leḥcic yettilin deg yigran, axaṭer tura kullec ttawin-t-id deg umarci. Zik leḥcic-nni yettuɣal d lmakla i lmal, donc ttḥuccun imdanen igran-nsen bac times ur tettaweḍ ara akkagi. Tura akken kullec, adrar akk, tamurt-nneɣ merra teqqel d ahicur, donc ad tekker kan ciṭuḥ tmes, ad taɣ i kul mkan. Malheureusement, d tagi i d lweḍɛiyya. Diɣenni, ad d-nini kan yeṣɛeb bac ad d-tafeḍ axeddam ad ak-iḥucc iger-ik. Nekk s iman-iw jerrbeɣ-t, qelbeɣ acḥal bac ad xedmeɣ kra les travaux, ur ssawḍeɣ ara ad uqmeɣ bac ad xedmeɣ akka, ad ḥucceɣ. Donc, times tekker i tamiwin yemxalafen, ladɣa di Bgayet, azal n 30 les départs de feu, ɛla ḥsab yiwet la page diɣenni n lǧiha-agi n Bgayet i tt-id-yewwin, i d-yennan azal 30 imekwan anda i tekker tmes ass-akini. Ncallah, ncallah s lɛejlan ad reglin, neɣ amek i s-qqaren, surfet-iyi, surfet-iyi ad d-ssaliɣ tteswira-yagi diɣenni, la protection civile, iɣallen n usellek, ula d nutni xeddmen leqdic ameqqran, imezdaɣ rnu iɣallen n usellek ttemlilen di l'émission akini, anda ssafsayen cwiya ɣef imezdaɣ, l'essentiel ur tessaweḍ ara tmes ɣer yixxamen. Voilà, ad nebdu ihi tadwilt-nneɣ ass-akini s wakini, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem taḥawact nniḍen. Ad nuɣal tura ɣer terbaɛt n la JSK, ffɣen-d sin lexbarat ass-akini, ad ten-id-nawi yiwen yiwen. Amezwaru, bon, tamezwarut, uɣalen ass-akini, ad yili uɣalen, ur vérifiɣ ara, mi nnan-d ass-akini ar uɣalen ɣer leqdic, ar uheggi n tilɣuɣa, dagi deg unnar umenzu n nuvember di temdint n Tizi Uzzu, sin ɣer-s, nniqal bnan ad uraren azekka yiwet temlilit akked Paradou, dagi deg unnar umenzu n nuvember, ɣef 6 n tmeddit, taggara wexxren-t s 24 tsaɛtin, lmeɛna-s ad d-yili ass n ttlata, 16 ɣuct, ɣef 6 n tmeddit, nnan-d pour des motifs techniques. D ayfi i wexxren timlilit-akini. Timlilit nniḍen i d-itteddun mbeɛd takini n 16 ɣuct, ad d-tili tin gar la JSK akked Lmuludya n Lbeyyeḍ i d-yulin aseggas akini di Tilɣuɣa, ad d-tili ass n larebɛa 17 ɣuct deg unnar n Rrɣaya. Rrɣaya, akka teẓram, d tamdint rrif Lezzayer tamaneɣt. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef wayakini, ɣef d acu i tettheggi la JSK. Azekka, c'est le premier test. Donc, slazekka, surfet-iyi, ass n ttlata, premier test contre Paradou. Paradou, mačči d la réserve, abrid akini, enfin, neḍmeɛ, mačči d la réserve. Donc, ad uraren daki deg unnar umenzu n novembre. Sin ɣer-s, ass n larebɛa contre le Muludya n Lbeyyeḍ di Rrɣaya. Neḍmeɛ ad nwali la JSK tuɣal-d s wudem lɛali. Tura, akken teẓram, texdem, tɛawed remanier uya d terbaɛt teknik-ines, terbaɛt teknik-ines tura ɣef uqerruy-is José Riga, iruḥ Ɛmer Ṣwayḥ, iruḥ, yuɣal ar Tunes, tura d José Riga, tmurt la Belgique, yewweḍ-d acḥal aya ibedd ɣer les stages n la JSK. Wid yesɛa tura sin yemɛawnen, yiwen d Ayt Ḥmed Leɛmara, yedda-d yid-s asmi i d-yewweḍ. Wis sin d Wasim Muɛella, yella niqal d Ɛmer Ṣwayḥ, iruḥ, yesɛa kra iɣeblan personnel, taggara yuɣal-d ad ikemmel leqdic-ines di la JSK comme adjoint diɣenni i José Riga. Tarbaɛt n la JSK tbeddel diɣenni le préparateur physique-ines. Tura d Muḥemmed Rezqi Waslati, d netta ara yuɣalen d préparateur physique. Ma d l'entraîneur des gardiens, akken teẓram, d Ḥamnad, d netta ara ibedden ɣer terbaɛt n la JSK. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ. Ad d-nawi awal ɣef tɣamsa, d acu i d-tewwi ass-akini, tamezwarut, Le Buteur yewwi-d awal ɣef ayen i s-d-yenna umeɣnas-is, uneɣmas-is, neɣ le journaliste-ines, ɣef awal i d-yewwi Yazid Yarican, anda s-yenna nesɛa des objectifs, les joueurs ẓran-ten, donc, bla ma préciser exactement d acu l'objectif akini, voilà, yewwi-d surtout ɣef wayakini, ɣef diɣenni aheggi i tettheggi terbaɛt n la JSK. Compétition di tama-s tewwi-d yiwen l'entretien akked Ouattara. Ouattara, akken teẓram, niqal asmi d-yewweḍ, yessefreḥ imsebɣiyen n la JSK, yettawi-d les buts, taggara yensa, yensa acḥal aya, ula d les matchs amicaux ur d-yewwi ara. D acu, yenna-yas, nekki ttrajuɣ imi ara tebdu la compétition, dinna ad d-awiɣ un maximum, ad yexdem lmeǧhud-is bac ad d-yawi. Sin ɣer-s, isallen akkit i d-yeffɣen ass-akini, dɣa tirebbuyaɛ nniḍen ttheggint merra, gar-asent l'USMA dihina di Tunes i txeddem yiwen n stage, terbeḥ le Club Africain 3 yiswiyen ɣer ulac, mačči d kra, u terbeḥ yiwet terbaɛt n la Côte d'Ivoire, la Foot Africa. La Foot Africa, i s-qqaren, la Côte d'Ivoire, terbeḥ-itt 8 yiswiyen ɣer ulac. Dima di tɣamsa nufa-d belli Yasin Meddan yellan di la JSK, i d-tewwi la JSK di Lemdeyya, taggara atan yeggra-d di l'US Biskra. Officiellement dinna i yestenya bac ad yurar d l'US Biskra. Deg isallen i d-yeffɣen diɣen, wwin-d, taɣamsa tewwi-d ɣef Celɣum Lɛid. Celɣum Lɛid attan di yir lḥala. Xuṣṣen-tt yidrimen, imyuraren ur uɣalen ara ɣer les entraînements, attan di yir lḥala tameqqrant. Mačči ḥaca nettat, aṭas n trebbuyaɛ xuṣṣent idrimen, ulac les sponsors, ulac wa d-ifken adrim. Donc kecment akk dans des crises. Cclef i d wara turar la JSK, akken teẓram, timlilit tamezwarut, nettat attan tesɛa aɣbel n unnar n Bumezreg, stade Bumezreg, la Ligue de football professionnel ur tumulug ara, ɣef wayakini tesɛa aɣbel anda ara testeqbil les rencontres-ines, qqaren imahat swa ad turar di Wad Lfeḍḍa, yella yiwen unnar dinna, rrif n Cclef, neɣ di Relizane. Donc, mazal ur d-iban ara même la JSK anda ara telɛeb yid-s. Di taggara, asali aneggaru imahat ara d-nawi ɣef le football, d akken le Muludya n Bgayet, nettat ad yili, Muludya n Bgayet attan tura tetturar di interrégion, mbeɛd mi tuli-d niqal ar d asawen tṣub. Donc d aɣbel diɣen i yedrimen, ula d nettat i tt-yessawḍen ar yir lḥala-yakini, ad yili ass-akini ara xedmen l'Assemblée Générale Extraordinaire n CSA ines, le club sportif amateur ines. D wagi i d-tewwi akkit tɣamsa, grosso modo, nniɣ-as awen-id-awiɣ de temps en temps revue de presse ɣef wayen i d-iḍerrun sya u sya. Nettkemmil. Tura ad d-nawit, ma tebɣam, ɣef leqdicat i d-yettilin i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel, ladɣa deg wayen yeɛnan timeɣriwin, aṭas n tmeɣriwin i d-yettilin, gar-asent tid ara d-yilin dɣa ass-akini di Buzgan, ɣef 10 d asawen, normalement akka i t-id-nnan. Donc akka d-twalim ɣer deffir-i, akka d-twalim, teffeɣ-d l'information akini i d-yeqqaren belli le Buzgan Art et Culture, d netta i d-ixedmen des soirées artistiques ara d-yilin gar 14 akked 17 ɣuct akini, donc deg umkan iwumi qqaren parc d'attractions Family Loisirs di Lewḍa, di Buzgan. Donc ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen di l'affiche akini i d-partager la page Takuct Taddart-iw, ass-akini ad yecnu Samir Saɛdawi akked Jilali Ḥamama. Azekka n 15 ɣuct ad yecnu Ɛli Ferḥati akked Saɛid Cerfiwi d Massi Lewhama. Massi Lewhama, netta c'est surtout l'animation, c'est la comédie, d taḍsa d nnecraḥa. Ass n 16 ɣuct ad yecnu Karim Xelfawi, Baylac akked Xaled Buxennufa. Ass n 17 ɣuct ad yecnu Lani Rabaḥ, Bubker akked Ḥakim Phénomène. Donc, di Buzgan, d wakini i d leqdic ara d-yilin deg ussan-akini, à partir n wass-akini, alamma d ass n 17-akini zdat-neɣ. Sin ɣer-s, di tama n Yililten, di taddart, donc, di taddart Tifilkut, taddart Tifilkut, tɣiwant n Yililten, ad d-tili ass n 19 akked 20 ɣuct akini, ad d-tili yiwet n tmeɣra usensi n Welqaḍi, akked diɣenni asensi n Sidi Ɛli. N Sidi Ɛli, donc ma tebɣam ad terzum ar dinna, teffeɣ-d l'invitation akini i d-tettwalim ɣer deffir-i. Voilà. Asensi n Welqaḍi akked asensi n Usidi Ɛli, n Usidi Ɛli, Tifilkut, ass n 19 akked 20 ɣuct, ma tebɣam ad terzum, ad twalim, ad tḥeḍrem timeɣriwin akini. Uqbel ad tawḍem ar dinna, bien sûr, ad d-tili la 12e édition, akken tettwalim, dagi, la 12e édition, neɣ tazrigt tis 12, tmeɣra uṭappi n At Hicem, ara d-yilin gar 16 akked 20 ɣuct akini deg uɣerbaz amenzu n At Hicem, din i d-tili daymen l'édition akini. Donc, ula d dinna tzemrem ad terzum bac ad d-twalim leqdic akini. Voilà d acu i d-nuqem, i d-nḥawec i wass-akini, d acu nniḍen, d acu nniḍen. Normalement, c'est ça, d aya i wen-d-ḥawceɣ ass-akini. Voilà, donc, le tapis n At Hicem, sakini, l'affiche, ma tebɣam ad tt-id-twalim, la 12e édition n tiririt n wazal uẓeṭṭa, asurif n tigma-nneɣ, tigejdit n uxxam n yimenza. Voilà, du 16 au 20 août, ma tebɣam ad truḥem ad d-twalim d acu d leqdic akini. Ad fakeɣ kan, bien sûr, ad fakeɣ s l'invitation akini Icellaḍen, taddart Icellaḍen, hedreɣ déjà fell-as. C'est important ad t-id-nɛiwed, xaṭer teɛna yiwen wergaz i ixedmen lwaǧeb-is, iɛawen aṭas n wid yuḥwaǧen di ccedda, wakini d Ḥaǧ Lunis Ḥamiṭuc, ad s-rren tajmilt ɣef teɣzi n tlata wussan di taddart n Icellaḍen neɣ Cellaṭa, di tama-yakini n Buqbu, di lwilaya n Bgayet, ass n 18, 19 akked 20 ɣuct. Donc, ma tebɣam ad terzum, ula d kunwi, ad d-tḥeḍrem tajmilt akini ara s-rren i Mass Ḥmiṭuc. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. A wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, surfet-iyi ur d-ssuliɣ ara l'affiche-nni, ilaq ad tt-id-twalim, voilà. Ihi akka, s wayakini ara nessali leqdic-nneɣ ass-akini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.